Okay, welcome מיר האלט צום אין שין מ ה, סעיף ח'. So בעצם אזוי, מ'דארף מ'דארף אויך ענדיגן וואס מ'האט נעכטן גערעדט, ס'איז נאך דא אפשר א נקודה צוויי וואס מ'דארף מסביר זיין. First אפשר מיר גייען ענדיגן היינט אזוי וועט מען וויסן מ'האט געענדיגט. נאר איין זאך, מ'האט צוגעענדיגט נעכטן מיט די שיטת רמבן, אז ס'איז דא א שיטת רמבן, דער שיטת רמבן זאגט אז any main גאס וואס מ'נוצט צו גיין פון איין פלאץ צום צווייטן, דאס איז אזא זאך וואס הייסט א סרטיא פלטיא, ס'איז דא א סרטיא פלטיא אין די גמרא, איינס מיינט א גרויסן גאס, איינס מיינט א גרויסע שוק. בקיצור, ס'מיינט אזא מין גאס אז אפילו ס'איז נישט דא די שיעור פון שישים ריבוא איז אסור. אזוי מ'האט נעכטן געזאגט אזוי, מ'האט נעכטן געזאגט ס'איז דא צוויי main שיטות, דא א שיטה וואס האלט אז אויב ס'איז זייער ברייט איז עס אסור, א 16 אמה, that's let's say between 25 לויט רבי חיים נאה, 28 and a half לויט רבי משה, 30 feet לויט די חזון איש, ברייט, דאס איז א איסור, דאס ווערט שוין רשות הרבים, אויב ס'האט נישט קיין דאך נישט קיין וואנט. דאס איז דאס איז די חומרה'דיגע שיטה און ס'איז דא שטייט נאר בעל נפש. זיי זאגן אבער אלע ספרים שרייבן אז די וועלט האט זיך געפירט אזוי ווי די יש אומרים, די יש אומרים האלט אז אויב ס'נישט דא קיין שישים ריבוא וואס גייען אדורך, דעמאלטס הייסט קיין רשות הרבים. האב געהאט געברענגט א רמבן, דער רמבן זאגט אז דאס איז דווקא נאר אזוי ווי אין א פלאץ, אבער א גאס וואס איז געמאכט געווארן פון איין פלאץ צום צווייטן, דאס איז ערגער. כ'האב נאר געוואלט צוענדיגן אז זיכער מאכן אז מ'פארשטייט אז קודם כל דער רמבן אפילו משנה ברורה האט עס נישט געברענגט, ער ברענגט עס נאר קוק אריין אין ביאור הלכה, און די רמבן איז א יחידאי, נישט יעדער האלט אזוי. Okay, דאס איז איין זאך. נאך א זאך איז וואס מ'דארף ענדיגן בעצם פון פריער, איז ר' משה שיטה, און then we're gonna come back in a minute. Okay, so לאמיר ערשט ענדיגן די צוויי סעיפים, אזוי וועט מען זען ווי סאך צייט ס'איז דא. מ'זעט. שוין. ח'. זאגט די הייליגע מחבר, ח'. זאגט די הייליגע מחבר, מבואות הרחבים, ברייטע גאס, שש עשרה אמה, 16 אמה, און מתקצרין בקצתן, ס'ווערט שמאל אינדערמיט. That means, let's say דו האסט א גרויסע גאס, האסט די גארדען סטעיט פארק, וועי, let's say ס'האט פיר, פיר, אדער די ניין, זיכער אזוי, יא, let's say די ניין, די ניין ווערט שמאלער אינדערמיט, יא, ס'ווערט, חלקים האט פיר lanes, און נאכדעם ווערט עס נאר איין lane, אדער צוויי lanes, whatever, ס'ווערט שמאלער. So לאמיר זאגן איין פלאץ וועט זיין 16 אמה ברייט, אבער שפעטער ווערט עס דינער. אין א פאל ווי ס'וועט נישט האבן קיין דין ווי רשות הרבים, איז די דין איז אזוי אז יש אומרים שאם אורכן לאורך רשות הרבים, הרי הן רשות הרבים. אויב ס'פארט אריין, האסט א גרויסן גאס, ס'גייט אזוי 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 ביז ס'ווערט ווייניגער, איז אפילו ס'ווערט ווייניגער, אפילו זייער ווייניג, let's say, אפילו let's say, לאמיר זאגן 10 אמות, אפילו אזוי וועט עס הייסן א רשות הרבים. So בעצם איז דא אפאר וועגן וויאזוי א רשות הרבים קען אריינגיין צו א רשות היחיד, צו א קליינע רשות, right? So the one way איז אז ס'ווערט קערצער, יא, געברייט, ס'ווערט קורץ, און ס'פארט אזוי געט אביסל א קלענערע גאס. ס'דא נאך א וועג ווי איז, ווי ס'איז דא א נארמאלע גרויסע גאס, און נאכדעם איז דא אזוי ממש אזוי ווי א נארמאל, אזוי ווי א corner, און נאכדעם פארט עס אריין, ס'הייסט ס'איז מער, זעט אויס מער ווי א אנדערע גאס, נישט כאילו ס'פארט שיף אריין. דאס איז א צווייטע וועג. נאכדעם איז דא א דריטע וועג וואס דאס איז ממש, עס זעט אויס בעצם צוויי אנדערע געסער. It's like you go around the corner, right? Let's say you walk here, drive here on on North Maple, און דו דרייסט דיך איין אויף any פון די קליינע גאסן, דו גייסט דיך איינדרייען צו א נייע גאס. דאס איז ממש א big turn. Right? So פארשטייט זיך יעדע איינס וועט האבן אביסל אנדערע, איז אביסל אנדערש. און די one וואס ווערט קלענער, פון גרעסער ביז קלענער, דאס איז די מערסטע מסתבר. Right, so לאמיר זען וואס מען רעדט דא די סעיף, וועלכע פאל. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן כ ה, בקצתן, טעות סופר וצריך לומר בקצתן, או שאין בהם ששת אמה. So דא שטייט ואין, זאגט ער נישט דווקא ואין, נאר אוי. ואורכן לאורך רשות הרבים, יש אומרים שהם רשות הרבים. וביאור הדברים, גייט ער מסביר זיין וואס גייט דא פאר. היא, דמחילה כתב לענין מבוי שמתקצר במקצתו, א גאס ווערט קערצער, ואחר כך הוסיף עוד. דאס הייסט, א גאס ווערט גרויס, א ברייטע ניין, און ס'ווערט א קלענערע ניין, עס ווערט קלענער, איז די דין איז אז ס'הייסט נאך אלץ א רשות הרבים, ס'איז א המשך. ואחר כך הוסיף עוד, אפילו ביים כל משך מבוי בששת אמה, מכל מקום כיוון שאורכו לאורך רשות הרבים, ומפולש בו ורבים בוקעים בו, הרי כחלק ממנו, ועיין ביאור הלכה, מדלא פירש המחבר. שיעור, ווייל די מחבר זאגט נישט ווי סאך איז די שיעור, משמע אפילו אם המבוי קצר הרבה, אפילו די קליינע גאס איז זייער קורץ, ואין מחזיק אפילו שלש אמה, גם כן רשות הרבים לדעה זו, אז אפילו אויב ס'איז נישט דא קיין 13 אמה אין די קלענערע part, הייסט עס נאך אלץ א המשך. Right? און פארוואס פארוואס זאגט ער דאס? ווי קומט אריין די שיעור? ווייל אין די נעקסטע סעיף גייט מען זען אז די ס'דא א אנדערע יש אומרים וואס לכאורה יענער דינגט זיך מיט דעם סעיף, און ער האלט אז אז אפילו אויב ס'ווערט קלענער, ס'דא א מינימום אבער, ס'מוז זיין מינימום 13 אמות, און 13 אמות דארף זיין, ווייל אויב נישט איז עס איז ממש הייסט עס ווי א נייע זאך אינגאנצן. יא, און די צוויי און די נעקסטע שיטה נעקסטע סעיף גייט זיין אז די נעקסטע שיטה האלט אויך חוץ פון דעם אז ס'ווער אז ס'דארף זיין at least 13 אמה פעלט אויס נאך א תנאי אז אויף די אנדערע זייט איז אויך דא א רשות הרבים. That means ס'קען זיין our nine איז גאנץ א good משל maybe, right? It gets ס'ווערט קערצער אינמיט, ס'ווערט קלענער. פון four lanes ווערט נאר צוויי, שפעטער let's say goes back on to the highway, I'm just saying giving אלס משל, יא ס'ווערט ס'גייט צוריק אויף די גארדען סטעיט פארקוועי. So דאס איז נאר just א משל, I'm not saying די nine איז רשות הרבים אדער נישט, די געדאנק שבו. Okay, אויב אז מ'רעדט פון ברייטקייט ס'ווערט ברייט, דינער און צוריק ברייטער. Okay, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ט', מבואות הרחבות, ברייטע גאסן, שלש עשרה אמות ושליש, ס'דארף וואס איז ברייט 13 אמות מיט א דריטל, ושני ראשיהן מפולשין לרשות הרבים, ביידע עקן גייען אריין צו א ברייטע רשות הרבים שהיא רחב 16, ביידע זייטן ליגט א, איז דא פון די רשות הרבים איז דא טאקע א גרויסע גאס, יש אומרים רשות הרבים, right? און די פריערדיגע סעיף האט טאקע געהאלטן נישט אזוי, פריערדיגע יש אומרים, מחלוקת דא, צו ס'דארף זיין דווקא 13 אמה at least די קלענערע חלק צו זאל מען קענען זאגן אז ס'איז א המשך. אבער ווייטער דא רעדט מען א גאנצע צייט אז ס'איז פארט איינס אריין אינעם צווייטן. יא, אפשר, מ'וועט שוין זעהן, אפשר דאס קען זיין אפילו ס'איז דא maybe עקן, but נישט אז מ'דארף זיך איינדרייען. אז מ'דארף זיך איינדרייען פשט א נייע חשבון אינגאנצן. זאגט דער משנה ברורה סעיף קטן כ"ו, שלש עשרה אמות ושליש, סבירא דשיעור זה גם כי הניחה תשמיש לרבים קצת, למען ששני ראשיהם מפולשים לרשות הרבים, שיתחשב גם מקום זה לרשות הרבים ועיין ביאור הלכה. יש אומרים שהיא רשות הרבים, דא יש אומרים וואס האלטן אז ס'ווערט רשות הרבים אויב ס'דא פון צוויי זייטן א רשות הרבים, 16 אמה, און דאס אליינס איז at מינימום 13 און א שליש, דכיוון רשות הרבים גמירה יש בשני ראשיהן ובוקעים בו רבים אסאך גייען אדורך דא און מהלכן מרשות הרבים לרשות הרבים דרך מבוי, די עולם uses דאס צו גיין פון איין חלק רשות הרבים צו די next רשות הרבים דורך די מבוי די קלענערע גאס, נמצא דהוה תשמיש דרבים גם בזו המבוי, וחשוב כרשות הרבים עצמו. והא דבעי לקמם סימן שס"ד, דמבוי המפולש בשני ראשיהם לרשות הרבים אין דינו כרשות הרבים. די קשיא, דו זאגסט מיך יעצט אז א אויב איך האב א קליינע גאס אינדערמיט, אויב ביידע זייטן איז רשות הרבים, און ס'איז א המשך, איז דאס א רשות הרבים. אבער דעם זאגט ער, דו זאגסט מיך אין שס"ד נישט אזוי. דארט רעדט זיך מיירי שאין רחב 13 אמה, די קליינע גאס איז נישט 13 אמה, אוי, די מיירי כשהמבוי מפולש משני צדדים לרוחב רשות הרבים, דאין דאין רבים בוקעים בו, דמי שרוצה לכנוס מרשות הרבים למבוי הוא צריך לעקם דרכו. יא, אז די דארט רעדט מען אזוי ווי מען האט געזאגט you have to go around the corner, you have to turn, אז דו דארפסט מאכן א גאנצע דריי, ביסט גערעכט ס'איז א המשך אבער דארפסט דיך אינגאנצן דרייען, איז דאס פשט אז ס'איז א נייע גאס. וקאמיירי דא רעדט מען אז איינס פארט אריין אין צווייטן, שהמבוי הולך לאורך רשות הרבים והולכים דרך מבוי שם להדיא רשות הרבים הוא עין כנגדו, לכן יש שם רשות הרבים גם על המבוי וועגן דעם הייסט עס רשות הרבים. שוין בקיצור, מ'האט א מחלוקת דא. So back to נאך איין זאך, like we said איז זייער וויכטיג, דאס איז ווער makes a lot of noise איז ר' משה שיטה. So אונז האבן געהאט געזאגט אז מ'דארף נישט מחמיר זיין אויף די 16 אמה אליינס, עס איז א שיינע זאך, אויב איינער איז א דערהויבענע איד, אבער איינער איז נישט די דערהויבענע איד, פשוטע עמי מענטש, איז די מנהג געווען איבעראל, אין ווארשע, אין קראקע, די you name it, אלע שטעט כמעט האט געהאט א עירוב, okay? Now, די ש. זאגט ר' משה אבער א גרויסע חידוש, אז אפילו לויט די די צווייטע שיטה וואס איז די מיקל, וואס האלט אז ס'דארף נישט זיין שישים ריבוא עוברים בו. ס'דארף זיין שישים ריבוא אז זאל זיין די זעכציג שישים ריבוא 60,000 מענטשן, יא, 600,000 מענטשן זאלן גיין זיין, זאל דורכגיין יעדן טאג. טענה'ט ער, ס'מיינט נישט אז ס'דארף זיין אז אויף איין גאס גייען אדורך אזוי סאך מענטשן. ער זאגט די דגלי המדבר, די מדבר איז געווען י בית מיל אויף י בית מיל, ס'איז געווען י בית מיל י בית מיל, אזוי גרויס איז געווען די פלאץ ווי מ'האט געוואוינט. זאגט ער אויב אין אזא פלאץ איז דא זעקס איז דא 3 מיליאן מענטשן וואס וואוינען דארט, עט אויסקומען אז איינס פון פינף איז אויפן גאס, און ווייל מען נוצט די גאס, די גאס אפילו מען איז נישט אויף איין גאס, איז אסור. ס'הייסט ער לערנט א גאנץ אנדערע זאך. ער איז מדייק דאכט זיך פון רשי. אז רשי זאגט אז ס'איז דא שישים ריבוא וואס זענען מצוי דארט, זענען דארט, מיינט נישט אז זיי גייען יעצט, זיי גייען אפילו אין איין צייט, צו ס'מיינט אז זיי נוצן עס עפעס אזא געדאנק, אדער זיי אפילו אפילו די זייטיגע גאס וואס קומט אראפ פון דעם גייען זיי נוצן, עפעס אזוי האלט ער. און ס'איז דא אסאך תשובות צו אים פון ר' מנשה קליין. ר' מנשה קליין האט אים האט באשריבן אסאך טעם פארוואס מ'זאל יא מיקל זיין, יארן צוריק. שפעטער ווען מ'האט געמאכט די אייריש לערער אין בארא פארק האט מען ארויסגענומען זיין תשובות און זיין קונטרסים וואס ער האט געשריבן. ר' מנשה קליין האט געשריבן צו ר' משה האט זיך ממש שטארק געטענה'ט. די פראבלעם איז געווען אז ער איז געווען אביסל יונגער פון ר' משה, און ר' משה איז געווען די גדול הדור. און ער האט זיך געקומען דינגען א פארשטייסט? ניין, ווייסט די חוצפה, but די ווארט איז, עס wasn't, פארשטייסט, נישט די זעלבע עידזש, איז געווען אביסל, און זיי האבן זיך געהאט אנדערע טענות, ר' מנשה קליין האט ארויסגעגעבן א קונטרס, ער האט געשריבן 11 טעמים פארוואס ס'איז גוט, ר' משה האט געשריבן אפאר תשובות, אין איינע פון די תשובות שרייבט ער 11 שטיקלעך צו פארענטפערן פארוואס ר' מנשה קליין איז נישט גערעכט. so דארט שרייבט ער די ענין, איינע פון די זאכן איז ער מסביר די חלק אז ס'דארף זיין דווקא א פלאץ פון 3 מיליאן מענטשן, און בעצם מ'דארף פארשטיין אז אין, ער זאגט אז אין אפילו גרויסע שטעט, ווי למשל ווארשע האט געהייסן א גרויסע שטאט, זאגט ער נישט געווען אפילו האלב פון 3 מיליאן מענטשן. געווען אינטערעסאנט, כ'מיין היינט איז דא און נע אמאל נישט געווען, I didn't believe it, so I went to ask someone that has ChatGPT, I asked him check it up, ס'איז אויסגעקומען דארט איז געשטאנען אז אין 1939 אדער 38, somewhere over there, כ'מיין כאילו פאר די מלחמה אין יענע געגנט, האבן זיי documented אז ס'איז געווען דארט 1.3 מיליאן מענטשן דארט, that's it. so זעט זיך אויס אז יא געווען גערעכט, ס'קען זיין אבער מיט מענטשן וואס אריבער איז יא געווען אסאך. בקיצור, אבער ס'איז זיכער געוואוינט מער ווי 600,000 מענטשן, און אזוי ווי נעכטן געלערנט, נעכטן האבן מיר געהאט געלערנט אז ס'דארף זיין בעצם 600,000 מענטשן איז די שיעור, ווייל אזוי שטייט אין די תורה. איי, ס'איז דאך געווען אויך ווייבער און קינדער? ניין, מ'גייט נאך די number וואס שטייט אין די תורה. די number שטייט 600,000 מענטשן, איז אזוי סאך דארף זיין, ס'דארף נישט זיין מער ווי דעם. so למעשה ווען ס'וועט זיין אז טרעפן א גאס גייט אריבער אזוי סאך מענטשן, פעלט אויס דווקא מענער? ניין. איי די פסוק רעדט פון די מענער, okay אבער ס'מיינט נאר די number, אזוי שטייט קלאר די בית אפרים, so any פלאץ ווי מענטשן טרעפן 600,000 מענטשן גייען אריבער, עס הייסט אזא זאך, און ס'איז דא כמה ראשונים, און מ'דארף געדענקען אז דער מחבר זאגט נישט אזוי, דער מחבר זאגט שישים ריבוא עוברים בו בכל יום, מען גייט אדורך דא יעדן טאג, דאס איז די לשון, און די בית אפרים איז זייער שטארק אזוי. און בעצם די משנה ברורה האט געהאט געזאגט אז עס שטייט לשון בכל יום, זאגט ער איך האב געקוקט איבעראל ראשונים און ס'שטייט נישט אין זייער ווערטער אזא זאך, און ס'איז א דבר פלא עד מאוד, ווייל anybody that looks into די ראשונים וואס מ'האט געברענגט דא, וואס ער שטייט דא אין די באר הגולה בערך 15 פון זיי, רוב פון זיי שרייבן יא ממש די ווערטער, בכל עוברים בכל יום, זייער אינטערעסאנט. בכלל, די משנה ברורה און די ביאור הלכה גייט מיט א מהלך פון א ישועות יעקב, און ס'איז דא די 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 גרויסע רעדעריי וואס זיי רעדן אייביג דא איז, ס'איז דא א בית אפרים וואס האט געשריבן גאר אסאך אויף דעם ענין, 50 בלעטער, ממש אסאך, איז ער ממש צונעמט די ישועות יעקב, whatever he says איז ממש זייער שטארק, און זיי זאגן אז מ'זעהט אז די אז די ביאור הלכה never saw this בית אפרים, זיי טענה'ן anything וואס ער זאגט דא איז קען זיין פשוט ווייל ער האט עס טאקע נישט געזעהן, אזוי שרייבן מיין תולדות ספר תולדות שמואל מיט אנדערע, ער ברענגט 60 גדולים ראשונים ואחרונים וואס אלע אנגענומען אזוי ווי דעם שיטה און אזוי ווי אונז לערנען אז ס'מיינט עוברים בו און נישט קיין אנדערע קיין שום אנדערע זאך און אזוי איז געווען אייביג און אזוי האט מען אייביג געטון. ר' משה אליין שרייבט אז מ'האט אייביג געמאכט א עירוב און מ'האט זיך אייביג פארלאזט אויף דעם שיטה, נאר ער קומט מיט א דריי, ער טענה'ט אז היינט איז זיין ערגער ווי אלע אנדערע שטעט ווי אמאל. ווייל ער טענה'ט אז אלע אונזער שטעט האט 600,000 מענטשן, ברוקלין מיט די אלע פלעצער, קווינס למשל האט ער יא געמאכט עירוב ווייל דארט האט ער געהאלטן עס אנדערש, ס'דא פלעצער ווי עס האט געמאכט עירוב. דאס הייסט, ווי ס'האט נישט געהאט דעם זאך איז ער געגאנגען לויפן מאכן דעם עירוב, ווייל ער האט געהאלטן אז מ'דארף עס מאכן, נאר ווי ס'איז דא די פראבלעם, ווי ער האט געהאלטן ס'איז נישט אויסגעהאלטן, איז ער געווען לוחם קעגן דעם עד הסוף, גראדע, he didn't stop צו שרייבן צו ר' מנשה קליין און מוחה זיין, וואס very שטרענג אז מ'טאר נישט ווי ווי ער האלט אז מ'טאר נישט, like we said, אבער אז ס'האט די אלעס דינגען זיך מיט דעם, ר' משה איז בעצם א חידוש, די מחבר'ס לשון אויך שטייט נישט אזוי, עוברים בו. און שוין, די אייבערשטער העלפן זאלן זיך אפהיטן פון אלע זאכן, we should do only the right thing, און פארשטייט זיך never get hooked up אין ווייל איך האב אזוי געטון אדער ווייל איך האלט אזוי אדער ווייל איך וויל אזוי טו איך אזוי, איך טו כאטש וואס מען פארשטייט די הלכה איז, און שוין. און for sure we have to remember אז די וואס האבן געהאלטן אז ס'איז כשר צו מאכן עירוב, איז געווען אסאך פלעצער געווען א מנהג צו מאכן דווקא עירוב, פארוואס? מער אפילו איך לעב צו דו עס מחמיר זיין, נישט טראגן, אבער עס איז דאך דא, קודם איז דא מענטשן וואס ווילן טראגן, און אויך איז דא אסאך מענטשן וואס זענען וואס זענען נישט אזעלכע ערליכע מענטשן, כאטש דו דו נעמסט אוועק פון זיי אז זיי זאלן נישט עובר זיין. so דאס איז there's all there's a lot of ways to look at all these things, און פאר מען שרייט. און there's one more big ענין וואס מענטשן האבן געשריגן אסאך איז, איז אויף cars. ס'דא א א, כ'מיין זיי ברענגען עס דא אויפן זייט, ס'דא א שאלה צו cars מיט trains רעכנט מען, ווייל קען זיין inside let's say א train, train איז let's say big enough א רשות היחיד, ס'איז הויעך 10 טפחים, און ס'איז four by four, איז maybe it's called רשות היחיד. so מענטשן וואס פארן אין די רשות, א רשות היחיד וואס פארט אדורך א רשות הרבים, רעכנסטו אלע מענטשן וואס פארן אריין אין די train? let's say you have a train, ס'פארט טויזענטער מענטשן דארט, וועסטו רעכענען דאס פאר א זאך אדער נישט? ס'דא מחלוקת אין דעם, און ס'איז דא אבער אסאך וואס טענה'ן, ס'דא וואס האלטן אז מ'רעכנט עס א זאך פאר זיך, ס'דא וואס טענה'ן ניין, אז אפילו קען עס הייסט רשות היחיד but they're still traveling people, they're still traveling, so גייט מיך נישט אן אויב די הייסט הייסט א רשות, ס'הייסט מענטשן that are traveling און מ'רעכנט אלע פון זיי, ס'איז נוגע let's say a lot ביי Ocean Parkway, דארט איז געווען זייער א גרויסע fight צו מ'רעכנט די cars אדער נישט, און אסאך האבן געזאגט מ'רעכנט יא די cars, פארשטייט זיך ס'דא וואס האלטן אז נישט, אבער די שאלה איז נאר, עס איז נישט אזוי קלאר, ס'דא וואס האבן געזאגט אז אויב ס'איז cars איז זיכער דא זעקס טויזנט מענטשן, אני שמעתי מחבר'ה that made די חשבון, they said it's not true. so I don't know, איך ווייס אז ר', איך ווייס נישט די אמת, איך ווייס נאר אז ס'דא מענטשן וואס שרייען יעדע זאך, יעדער שרייט עפעס אנדערש, ס'דא אסאך וואס מאכן נישט קיין, מאכן נאר די עירוב טאקע ביז Ocean Parkway. Ocean Parkway איז א שווערע what's it called, ס'דא, ווי הייסט ער, נפתלי מאיר באבאד, ער האט געשריגן גלייך אז that's the biggest problem, אז ס'קען, אז אויף בארא פארק everything איז connected to Ocean Parkway, און Ocean Parkway איז ממש א פלאץ ווי ס'גייט אריבער זעקס טויזנט מענטשן יעדן טאג, אזוי האט ער געהאלטן. okay, this is it. even די nine, let's say, די nine איז איינע פון די זאכן וואס דא גרויסע fights, right? ס'איז א very big גאס, קענסט גיין פון Main ביז איך ווייס נישט ווי, עפעס huge, אבער ס'דרייט זיך, ס'טוישט זיך אביסל, ס'איז נישט אזוי קלאר ממש פונקטליך. אסאך פון די געסער, ס'טוישט זיך, און אן קיין sign ווייסטו נישט אז ס'איז כאילו יעצט ווייטער די nine. let's say עפעס איז די nine, פארט גראד, נאכדעם צוטיילט זיך עס. what is that? that might not be א המשך, ס'טיילט זיך, ס'ווערט א נייע זאך. שטייט די nine, שטייט צעטל nine, ממילא ווייסט די nine, וואס אויב שטייט נישט קיין צעטל, וואס האסטו געזאגט? something new, right? so די שאלה אויף דאס רעכנט מען צו נישט, זיי זאגן אז ביידע, ביי אונז דא אין Toms River דרייט זיך עס אריין צו די, right? so it becomes די, ס'דרייט זיך איין ביידע זייטן ביי די end, שטימט? ניין? די nine פארט ווייטער? ס'הייסט ס'פארט ווייטער אבער ס'צוטיילט זיך ווען it's straight? יא. okay. okay, דעמאלטס איז נישט אזוי. okay, דאס איז די שאלה. okay, א גרויסע גרויסע שכח, thank you so much.